trí, dó, haon, náid, dí riamh seo bhríon rís ag léamh na nuacht as Meiriceá. I neamh dír daoin an taonú lá fichiid mian ar 2016. Bhrónarm ní bhaid mór an, well, deirm seo gcónaí agus sin chaham leathúireach like ag léamh na nuachta. Ach go bhis dom níl mé réitethe go má leathúireach like a chaithimh ag léamh na nuachta neamh. Ach chábhis feicimid. Os bhfuil sé mór fictiúr clúdach a New York Times in neamh ná na taisceadáin briste I gceann de na hardscailíní in Detroit agus mar a léiríonn droch chuí na daisceadáin an dreo an love atá siúil I mór cheantar Detroit. Tá sé ina dhéarchéim ní an náit amháin ach I gháchair Flint agus Detroit agus áit sin dhéile nach iad dearan freisin. Tá staid na scailíní poiblí in Detroit tubaistech, damhrainneach faoi seo. Agus tá droch chuí na scailíní ag bagart dá réir sin téarnamh na carach. Híbheile an scéal in Michigan, thuairiscítear faoi chláusáin, faoi chasaid a bhíag tíocht as Flint, Michigan go polaitóirí agus reachtóirí an stáit. Agus cé go raibh na fadhbannaí uisce in Flint ag dul in nonas, lean na heifigí stáit ag déanamh a bheag de na chláusáin seo. Chaisiad an nús na chláusánathe go dtí speagúil tarchaisniúil. Níl an tám agam dul níos faide isteach sa scéal ach a rá gur bocht an scéala go mbeadh eifigí an stáit ag caitheamh go tarchaisniúil le pobal Flint. Go cinnte mar atá siad ar bocht agus gur daoine den chin gharmiad den chuid is smó. Scéal bheag ó híomh spás leathanide sé ach tá sé ar a leathan nach tosaí agus os cían an uile agus baineann sé leis an Taliban atá ní dhéirí mé ar ais ar a seanléim ach tá sé ag léamh ag an Taliban agus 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 tá sé ag léam
cínte arás I bhórsa san Afghanistáin agus sa Pakistáin agus tuairiscítear gur ansaí an Taliban mic léinn agus léachtóidí an ollscoil Bacha Khan in Charsada sa Pakistáin ag marú 50 duine. Tugann an New York Times le fios go cliste agus I gceart sílim gur bíad ionsaithe oideachas na haingníomh aitheantais don Taliban. Is féidir iad aithint as an fua atá acu d'oideachas go háirithe d'oideachas do chalíní. Scéal well an féidir líon chaint faoi scéalta a théann thar idirnáisiúnta, scéal idirnáisiúnta sin ach tá scéal dhomhanda chlódach an New York Times freisin scéal faoin éráid. Tugann an scéal seo le fios go bhfuil ólathe ag tuairisciú gur bheith 2015 an bhliain ba cheol riamh domhan agus ní bhuailinn sé ach bliain amháin eile ó thaobh choiríochtaí de agus sin 2014. Sin 2015 an bhliain ba cheol domhan agus 2014 an dara bhliain ba cheol domhan. Tá an córas ag taobh suas ní léon doubt faoinis, tá sé ag taobh gan stíoma go neamh róchaireach agus tá roinnt daoine fós amach sin nach greideann gur bhí an chine déana is chúis leis an athrú éráide seo. Bhí 2014 an tagarmharc do úsmhéid na teochta go dtí seo. Tá tagarmharc nua in arís. San na Stáit Aontaithe fiú ba dhé 2015 an dara bhliain ba cheol riamh hafad. Agus ceann de na íormhartaí den staid aimsire seo nó go bhfuil sé in na dhíle thús síos an Mississippi agus fud dóghraim an Mississippi. Is chosúil go bhfuil an níú pleanéadán I ndeire an tíl. Tá sigan síl ar nó gur chathú Pluto amach as club na bleanéad tamil ó hin. Ach dar le rionta ólathe
Tá rud mór má imil ar ngrian chórais a hásóch an sanmhíú do phleanéad. An naimhle seo ná nach bhfuil isach cúchábhfuil an phleanéad seo go fóil. Na figúraí ag na réalteolathe seo ach tá siad rá go meach sé raibhán a réocha dhéanam léirschail an ghrian chórais ríis. Nuacht. Bhíonn scéal nuacht chucha gcónaí chlúdach a New York Times, ní nach inú. Tá nuacht nuair a leid pólíní agus údarás nuacht ag chaithfh bord nua. Go dtí seo, bhí na húdarás andíon mion choireanna mar mún dhéanna sa tráid nó i gcóláil cóil go poiblí. Ach tá chathair nuacht ag bheartú dearcha nua na mion choireanna seo, na ceanta bheaga seo, ag maolú an feagra thugann siad ar na choireanna seo. Sé sin tá siad ag géireadh na cásanna seo a stiúradh ón chóras dlí poiblí agus d'fháil leo níos moille is dócha. Gus mar chuid den chorchaig an nuair seo tá roinn na pólínachta in Nuacht ag tarraingt siar an bhaimú onsaíoch cheartam onsaíoch rá caithfh bhfuil bealach níos fearr ná sin fan seconds inis. Ní maiile mé. Níl mé géaraí an focail sin úsáideach bríanaí. Ní maiile mé, nó ní bríana ach chibé. Níl siad a géir bheith chomh díon ar na ceanta seo agus a bhí siad. Ná, scéalta bheaga an bhé. Tá cnábharlaí tacaí chun solas sa chéine íorsmaí iad de cha éige na hála 10 milliún ó hinne inar rinneadh sléocht ar grúpa daoine agus léiríonn an fenachtain seo gur mós dúichí go raibh cogaíochtán fiú raibh hallamhaíocht. Fáilte rút go dtéana cinenne déana. An Iarraig tá ISIS an Stát Islamacha Gleanachta Raí is cosúile déanaí gur scrios siad seanmhainisteoir Chríostaí san Iarraig. Ceann de na suíomhannaí Chríostaí
is sinne san Iarracht nó buhinne níl sé an ní smó. Rand Paul Tá Rand Paul ó chur féin thar achhain is chosúil tá rás déach siúl faoi láthir an sin. sé sin tá Rand Paul ag seasa sa chócas is chosúil ach bhí cheart ó a bheith ag díriú a chuid dearde an toghchan tá le teacht freisin bhfuil féidir é. Fearlán faoine féidir go bhfuil nach bhfuil sé thar achhain rás déach a ré. Maithú Rand Paul más féidir leat é dhéanam. Stocannaí nach tráthúil an scéal seo mar tá méid na taide stocannaí faoi láthir. Hit freisannaí na stocannaí go géir le déanaí agus tá na meáin ag tuairt le fios mar a thiúrach go bhfuil blosca siú, téarnamh, agus go bhfuil an chuid measa den titim thart féidir. Na hascars tá an dhomhan mór a chaint faoi seo. Chúla mé díos póideacht faoi seo radio na Gaeltachta inniamh. Tá an takeadamh ag déanamachnamh conas chóras na núiseanna a leathnú amach chun 1 second nish. Chun an cáine sin a cheachant atá siad rééis áilim líonna go háirithe ó aisteoirí den chinne déana. Tá na aisteoirí seo ag cáine anachadamh faoi aspa ilghnéochta bhac. Stocha gur tá béal agus gailge dearmatí agam munis is deá leagan é focail ilghnéocht a bhocail ilchiníoch. Tá muintir na cinenne Chaime sé cheiceáil, Tá gcónaí den sóidim go bhfuil cinenne bhaininscnach. Ach tá go bheg tíomhthír democh leicin ag rá go bhfuil sé fiidinscnach agus tá an cinenne déana, an cinenne goram. An cinenne déana. Choró Tá muintir an cinenne ghaidim ag suirteamach faoin aspa ilghnéocht agus ag cáine an nachadamh agus brathan an tachadamh achadamh bocht gunta dá réir. Staten Island an cúigú bora
Níl mór an talamh ferime fágaí I Staten Island. Ach tá cólíneacht ferime, terman nuadam, a tá ír gúlta go mair Staten Island agus tréige amachchas amach agus tá sé díolta le forbróirin is chun sihíocht Harbert Zoghini Easter agus spás scuilte chrothúd an phobal. sé creidtí mé nó échas mé Tá misí ceapa go bheice mu dárasáin agus níos mó árasáin. Oh, my dad. Chluisiún ó sin chlog na hallscaile. Ag fógart 10 chlog tráthnóna. Il gnéocht ríis nílach séisir cóteálathe san NFL mionlaí iad. Agus táthar an scéal seo sa chuid spórt de Nuachtán Ranóg, beidir, de Nuachtán thuirt le fios gur éidir stolpa é seo. Níor áirde sé ní ríiste sé le tamil fada agus go bhfuil sé an nám thuirt faoin spa gnéocht san NFL. Gnéocht. Agus sé is chúis leis an aspa seo dar leis an scéal ná nach bhfuil áit ar bhéidir cóteálathe teachtas. sé sin níl na leascóteálathe ina mionlaí a chuirid, mar sin chéas I dteochach na cóteálathe mionlaí dá réir. Bhéidir gur chaimé an leabhaireach le gine an tail feicemuid ach chibé sin é mo chuidse don láinneamh deardaoin an tailnú lá feicid míanóir 2017. Tá bheidh sin na stairim sneachtain seo márach agus sin é dear na húdaráis aimsire agus mar sin guimrá ar go léir agus tá súile agam nach sa sneachta. Mar sin go dtí chéadú eile bheannacht é ar go léir.